الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، أما بعد. Abu Hurayra radhiyallahu anhu riwayatda aytgan, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdi, qiyomat kuni oldidan vaqt qisqarar degan. Hozir barimiz da shuni hidayat bit endi. Vaqtning qisqaruvini. Va yanqusul amalu, amallarning azayuvi. Ko'p hiylaw, az amal qiluv. Ham va yulqa shuhhu, yuraklarga haramlik qilinuvi. Yuraklarning harom bo'luvi. Alloh taolaning bergan rizqi bilan bo'lishuv, Alloh taolaning bergan ne'matlari bilan bo'lishuv. Yuraklarning haromligi endi. Va tadharul fitanu, ham turli bo'lgan fitnalar qo'yar, turli yoqdan buzuqliqlar, turli bo'lgan yengilliklar, buzuqlikqa qarata ishona turgan yuraklar shuni yengil qabul etar buzuqliqlarni. Kishilar ko'p ishlar shul buzuqliqlar, ozginalar o'sha fitnalardan haq bo'larlar. Va yaksurul haraju, ko'payir o'ltiruvlar, o'limlar. O'ltirgan kishi nima uchun o'ltirganini bilmas, o'lgan kishi nima uchun o'lganini bilmas endi. Ham ikkinchi bir hadisda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ayta: إن بين يدي الساعة لأياما ينزل فيها الجهل ويرفع فيها العلم ويكثر فيها الهرج والهرج القتل. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ikkinchi hadisda aytdi, qiyomat kuni oldidan aslida jahillik ko'payar, ilmsizlik. Kishilar orasida ilm bo'lmas. Ilm kerihinsa ko'tarilir. Ilmli kishilar bo'lmas. Ham o'lim ko'payar, o'ltiruv ko'payar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytgan, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdi, shunday fitnalar kelar dedi. Fitna kelgan saqda o'rinda o'ltirib bir qaydala barmagan kishi yaxshiroq dedi. Bosib shul fitnani qarab turgan kishiga qaraganda. Bosib turuvchi kishi yaxshiroq dedi, ul fitnaga qaray ketib borgan kishiga qaraganda. Atlab ketib borgan kishi yaxshiroq dedi, yugurib ketib borgan kishiga shul fitnalar qatnashar uchun dedi. Hamda kimda kim o'sha fitnaga borib shunda qatishsa, ul fitna uni harakatga, yo'qlikqa olib kelardi. Ham kimda kim o'sha fitnalardan tiyilsa, Alloh taolaga sıyınıb undan chetda bo'lsa, ul fitnalardan haqlanib qolar dedi. Ham At-Tabari rahimahulloh aytdi, fitna ul musulmonlarga bo'lgan bir sinov dedi, ibtila dedi. Ham bu hallar ko'payir oxirgi zamonda, qiyomat kuni oldidan. Ham bu fitnalar qag'ila musulmonlar orasida bo'lgan anglashsizlikdan. Qasam bir musulmon ikkinchi musulmonga qarata qo'l ko'tara. Ham shul vaqtda o'zingni tiyiv, unda qatishmav xayrliroq. Ham Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam har bir kishining darajasini aytib o'tib ketdi. O'ltiruvchi kishi yaxshi tini, uni bosib qarab turgan kishiga qaraganda, bosib turuvchi kishi yaxshi tini, unda atlab ketib borgan kishiga qaraganda, atlab ketib boruvchi kishi yaxshiroq unda yugurib ketib borgan kishiga qaraganda. Shunga ko'ra fitnalar chiqqan musulmonlar orasida unda qatishmasqa, chetda bo'larga, o'zingni haqlarga. Hamda ikkinchi bir hadislarda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytib o'tib ketdi, rivoyatlarida bor: An-naymu fiha khayrun minal yaqadan. O'sha fitna vaqtida yo'qlab yotgan kishi xayrliroq uyov kishiga qaraganda. Ham uyov kishi va yaqadan fiha khayrun minal qa'idi. O'zining o'rnida uyov yotib turmay qatishmay yotgan kishi yaxshiroq uni qarab o'ltirgan kishiga qaraganda. Ham ikkinchi bir rivoyatlarda Ibn Mas'udning rivoyatida aytdi: Qatlaha kullaha finnar. Kimda kim o'sha musulmonlar orasida bo'lgan ibtila sinovlarda qatnashib, ikkinchi musulmonlarga qarata qo'llarini ko'tarsa, ularning butunlay tamuqda bo'larlar degan. Шуға күрә лә мосолмандарға фетнәләрҙән, ҡиәмәт көнө алдына була торған ошондай ауырлыҡтарҙан ситтә булырға тейеш. Сөнки әййәмул һараж, үлемдәрҙең күп булыуы, үлтергән кеше нимә өсөн үлтергәнен белмәй, үлгән кеше нимә өсөн үлеүен белмәгән ваҡыттар буласаҡ. Һәм шундай Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдиҫендә Ибн Мәсудта риүәйәт килә: «Хина ла яъману р-раджулу жалисаху». Шундай заман етер, кеше эргәһендә ултырған кешенән именлек таба алмаҫ тигән. Яҡшылыҡ таба алмаҫ. Үҙе өсөн, үҙенең нәфсеһе өсөн именлек, әмн, яҡшылыҡ таба алмаҫ тигән. Шуға ошондай замандар килһә, булһа, ситтә булырға, уларҙа ҡатнашмаҫҡа. Һәм дә икенсе бер риүәйәттәрҙә Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, шундай заманда кеше үҙенең ҡылысын һындырып өйҙә ултырғаны хәйерлерәк тигән. Валлаһу алям, Аллаһ Тәғәлә яҡшы белеүсе.